pasa el tiempo. No te dejará más. Vos esta mañana podés subirse la cama así. Mira, amigo, casi a mierda. Eran de esas. Ahora hablamos de luminorio, Rodrigo. Sí, ¿De luminorio? ¿te iluminó Dios que entraste la No, mamá. Mamá me dijo. Te la soñaste tu mamá. La soñé, andá a cortar un poco de pasto porque va a llover, dijo. Y no se equivocó. Está todo blanco. Que la perra no está.